alasan orang pamaleh indak batuhan. Ndak batuhan ba ako. Oida, Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kalau tidak kaum itu sendiri yang merubahnya. Laki-laki kini itu si alasannya taruh. Rata tangan wak mah dia alah ke nasib serupa iko. Hei ya, picayo bana jo rata tangan. Kok kepala den lah rata lo memikian belanjo mah. Udah kerajo 2 jam, main koa 8 jam. Tu namoe laki kejam, lai jale udah tuh. Tiga le payah kini. Tuka kerajo. Ani kadi kerajo lai. Tunan kadi pikian, caliak patani di kampuang tua. Ndak mungkin ke sawah, nyoba ladang. Ndak mungkin batanam padi, nyo tanam bawang. Ndak mungkin bawang, nyo tanam kantang. Pisang, jaguang. Di jalanan akatus ketek. Kok biaya hidup tambah lama tambah tinggi mah dah. Kuliah lo anak, tambah lo kadang biaya. Yo ba ale utak ku tak talu. Utak talu ba ako. Makin diangen makin baku. Tu mangkonyo bakawan jo orang kreatif, inovatif, urang nan semangat majunya tinggi, tabau kreatif lah wak tu mah. Atu kalau kayo de mekoli nak ba. Ancak lah nyo kayo. Tu kalau kayo ba laki-laki semakin kayo semakin nakal. Padusi semakin nakal semakin kayo. Sekuati udahlah.